fam ki pe evolie dan le domenn siantifik a Moris. Mo'nn fer mo doktora an biochimi e aster mo enn ansegnan serserz a Liniversite de Moris e mo osi diriz lekol doktoral a Liniversite de Moris. Mo mesaz an set Zourne Internasional de la Fam, se ki tro souvan bann fam pa reysi atenn zot vre potansiel. Parski ena bann baryer invizib ki ranforsi par bann sistem e osi parski nou ena enn mank de soutien ant nou. Sanzman, li pa depann zis lor lapolitik ou linstitision, me osi lor nou bann aksion individiel e kolektif. Anou met lanfaz lor kooperasion plito ki konpetision. Anou et enn fam ki reysi ouver sime pou lezot. Anou et enn fam ki soutenir plizier lezot pran so lanvol. Bonne fête à vous. Associate Professor en astrophysique à l'Université de Maurice. 35 ans de cela, mo ti gagn lokazion partisip dan linstalasion du Mauritius Radio Telescope à Bras d'Eau, e mo ti premie Morisien ki finn fer sa. E mo finn servi sa radioteleskop la par laswit pou mo doktora an radioastronomi. Aktielman, mo ansarz enn proze ki apel DARA, ki esey promouvwar la radioastronomi sur le continent africain. E mwa, mo pe fer li de kote sur le sol morisien. E sa pou ed a promouvwar devlopman le kontinan afrikin. Si mo ena enn mesaz a fer pase a tou bann madam e zenn fi ki pasione par enn domenn siantifik, zot pa bizin rekile zis lakoz zot enn madam ou enn zenn fi. Le pli inportan, se zot ena sa pasion la e sa konfians an zot mem la pou reisir. E sa kapav fer enn diferans, pa selman pou zot pei, petet mem pou lemond. Bonne fête. Kan mo ti o kolez o Quincy, mo ti swazir lesians parski sa bann size la ti touletan intrig mwa. Azordi, mo pe servir mo pei antan ki medsin zeneralis gras a lapasians e perseverans. Kisannla ti pou imazine otan de fam a liniversite azordi? Otan de fam antreprener, otan de fam CEO, otan de fam medsin. Bullying o travay, nou bann koleg koz pli for ki nou, bann dimoun pe pas pou pasian pou telefone ou avoy bann mesaz indesan e inaproprie. Kifer? Zis akoz nou bann madam? Mo sir pou ena plizier de bann fam medsin ki'nn deza pas par sa bann sitiasion la. Malgre lezeprev, nou gard latet ot. Mo mesaz pou la Journée Internationale de la Femme, se: fam, oz reve, persevere, lavenir li dan to lame. Bann madam ena zot plas dan le domenn siantifik. Zot anvi kone kifer? Be chek Lebdo sa dimans la. Kan mo ti zelev Quincy, mo ti etidie sians. Zordi, mo ansegn matematik a bann zelev Lorette Saint-Pierre. Mo mesaz a lokazion Journée Internationale de la Femme, se: fam, pa les personn fer twa krwar ki to pa kapav akonpli kiksoz. To bizin krwar dan tomem avan tou. O nivo tersier, mo'nn fer mo premie degre an Electronic Engineering a UCL. Mo'nn gagn lokazion fer mo premie degre a Londres, apre enn bours deta kote sians an 2002. O nivo profesionel, mo'nn travay plizier ane dan le domenn de la teknolozi a Londres, dan bann teknolozi relie o marse finansie. Answit, mo'nn fer bann formasion an finans e aktielman mo travay dan le sekter finansie a Moris. Mo mesaz a lokazion de la Journée Internationale de la Femme, se d'ankouraz bann madam de krwar an zot mem e d'oze. Bann madam ena boukou de potansiel. Nou ena enn kontribision extrememan valab a aporte. Me selman, li inportan ki nou pran bann inisiativ, ki nou vinn de lavan e ki nou pran lesoz an me. Kouma enn proverb dir, « Aide-toi et le ciel t'aidera. » Aktielman, mo dan Boston, dan Lamerik. Mo pe fer mo PhD, mo doktora an inzenieri elektrik. E mo mesaz pou Zourne Internasional de la Fam, se zame abandonn to rev ek to anbision. Pena nanye ki apel rev tro gran ou sa pe viz tro ot. To kapav ariv ninport kot to anvi arive dan lavi si to fer tou zefor pou ki to ariv laba. Alor, pa les personn konvink twa otreman. Parski si mwa mo ti ekout dimoun, mo pa ti pou ariv kot mo'nn arive zordi. Mo enn zenn fam ki evolie dan domenn siantifik a Moris. Mo'nn swazir fer mo letid dan biolozi marinn e zordi mo Senior Project Manager kot Reef Conservation. A lokazion de Zourne Internasional bann Fam, mo ena enn mesaz pou zot. Parfwa, noumem nou pli gran baryer. Nou gagn per, nou gagn bann dout, nou poz noumem enn ta kestion: eski mo pou kapav fer li? Eski mo ase bon? Eski mo pou reisi? Me mo oule dir zot, pa les personn dir twa ki to pa kapav. Sirtou pa les tomem krwar sa. Pa atann dimoun donn twa to plas, pran li. Mo'nn krwar dan mwa, mo'nn gagn konfians, mo'nn swiv mo pasion ek zordi mo fier pou pas zot sa mesaz la. Lasians ek konservasion, zot bizin plis fam. Nou bizin enn lot regar, nou bizin bann lavwa ki pa per, nou bizin bann fam ki kapav tenir zot plas avek fierte. Alor, krwar dan twa, to pou kapav fer li, to merit sa, e to pou reisi. Mo dan sekter resers ek inovasion depi 1999. Mo ti koumans mo karyer a l'Agricultural Research and Extension Unit. Epi an 2008, mo'nn vinn Mauritius Research Council, ki koni kom Mauritius Research and Innovation Council, kot aktielman mo enn Research Coordinator. A lokazion de la Journée Internationale de la Femme, mo mesaz li bien kler, li pou bann zenn fi ki pe anvi fer sians, pa bizin zot per, pa bizin zot les zot intimide. Lefitir, se lasians, zot pou gagn zot sans ladan, zot pou briye, pa ezite, fonse. Mo'nn etidie lar e laliteratir. Epi, kan mo'nn marye e ki mo'nn gagn trwa zanfan e ki mo bann zanfan finn grandi, mo'nn kontign mo letid. E la, mo'nn fer mo metriz an leadership pedagozik. Parski enn kiksoz, enn mo bann rev dan lavi, se ki mo kontan ansegne. Mo kontan lar e mo kontan ansegne. Mintnan, mo ansegn part-time, mo ansegn lar e listwar de lar, epi mo enn social worker, mo fer lar-terapi dan leprizon. E lar-terapi dan leprizon, li vreman ed bann fam deteni pou ki zot kapav exprim zot. Exprim zot, pa neseserman par de parol, me par enn lexpresion ki vinn a linteryer de zot mem e ke kan zot exprime, zot kapav retrouv zot. Epi, mo enn artis, mo penn, e ke mo lar, se bien souvan pou exprim enn problem de sosiete ki bann fam rankontre. E pou la Journée de la Femme, mo mesaz, mo pou donn mo mesaz premierman a se zenn fi, le zenn fam ki pe koumans enn metie, ki koumans enn nouvel etap de zot lavi. Mo pou dir zot, kiksoz ki mo ti anvi dir zot, se vreman zot bizin oz gran, oze gran. Parski zot dan enn moman de dekouvert. Ebin, tou le moman de not vi, nou dan enn moman de dekouvert. Me la, zot, o debi de zot parkour, se vreman enn gran dekouvert. Enn dekouvert de rev, de zot rev ki zot ena, e ke de koumans se parkour san per. E si zot ena lamotivasion, vreman, dan sa parkour la, zot pou rankont, zot pou kapav sanz zot parkour osi, pourkwa pa? Parski se enn letap ki aport nou dan enn lot etap. Epi osi pou le fam ki deza pe travay dir depi dezane, mo pou dir sa bann fam la, nou bizin persevere, parfwa persevere dan bann difikilte, me si nou deza konsian de lanatir mem de sa lavi la, ki li ranpli de o e de ba, li ranpli de zwa e de tristes, de tou se problem e de soz extraordiner osi ki ariv nou dan sa lavi la. E kan nou konsian de sela, nou kontigne, nou ena larezilians. Epi, mo mesaz, se pou le fam kom mwa, an etap de retret, C'est vraiment un renouveau. C'est un parcours d'explorateur. Et que dans ce parcours-là, nou kapav transmet tout lexperians ki nou finn ena, me nou pe kontigne aprann, nou pe kontigne evolie, nou pe kontigne avanse, et c'est aussi une étape extraordinaire. Et toutes les femmes, nou kone, nou port an nou enn fors extraordiner, enn fors imans, qui est la création. On a le pouvoir, nou ena le pouvoir de créer, de donner la vie. Nou bizin rapel nou sa. Et ça, c'est vraiment enn gran pouvwar, enn gran kalite. Nous les femmes, on est les piliers des temples, nou bann batisez du monde. Mo swet bonne journée de la femme à toutes les femmes, à nous toutes. Bonne journée de la femme. Mo fer parti plizier asosiasion de fam, parski dan sa bann lespas la, kot tou bann fam nou rankontre, ena boukou partaz e nou aprann boukou. Mo fer osi parti de OWSD, ki enn asosiasion des femmes dans la science. Mo enn artis, me mo kontan plonz mwa dan lasians, parski pou mwa, lasians, se lasians de vi. E pou mo kapav explore, pou mo kapav konpran sa bann striktir invizib ki konstri lar e ki konstri lavi. Par exanp, konpran lapersepsion, lamanier ki nou trouv bann kouler ek bann form par rapor a nou emosion. Laneurosians, par exanp, ki aprann nou boukou lor nou servo e lor nou kreativite. Mo kontan navig dan se mond de set manier la. E deza, dimoun deza dir mwa, "Me to navig dan plizier mond." E mo repons se, mo navig dan plizier faset du mem mond. L'intuition est important et la rigueur aussi, je pense, est important pou ki li kapav aport nou enn ekilib de vi. Et là, c'est la science de la vie. Et la science, c'est l'art de vivre. E mo kontan et enn alchimis, mo telman kontan lavi ki mo anvi et enn alchimis ki mo recherche e ki mo kapav transforme osi. Bann fam ek bann tifi ena zot plas dan lasians e laresers. Si zot anvi kone kifer, check ek sa dimann.